Знакомьтесь, это депутат Овидиопольского поселкового совета Сергей Выдра. Именно ему принадлежит идея о строительстве гиперлуп-вокзала на Днестровском лимане. По мнению депутата Выдры, у Овидиополя есть все возможности, чтобы стать IT-центром Одесской области. Однако нет долгосрочной стратегии развития. Народный избранник уже предложил местной земельной комиссии рассмотреть проект создания станции, которая бы обслуживала сверхскоростные поезда в безвоздушной трубе, следующие из Европы в Азию. Тому и выникла идея побудови парку, побудови набережної, але ми розуміємо, для того, щоб привести і гроші, і розум в, скажімо так, на сьогоднішній день за межі Одеси потрібно запропонувати якісну транспортну розв'язку. На сьогоднішній день є проекти. Я вірю в те, що робить Ілон Маск, тому що він ніхто не вірив, тому що він зможе збудувати перший космічну ракету комерційну, не за державні кошти, зможе привести інвестиції. Руководство райцентра под Одесою отреагувало на заявлення депутата місцевого поселкового совета о созданні IT-центра і современной транспортной розв'язки. Вместо скоростних поїздів там більше думають о новому дитячому саді і де знайти гроші на ремонт тротуарів. Скажімо так, мріють можемо ми всі з вами, але треба дивитися на речі сьогодні, скажімо так, з часом ногу. Що ми можемо робити, про що ми можемо мріяти. Тому на сьогоднішній день для всіх це мрія. І присутні це сприйняли як фантастику. Громаді потрібно елементарні речі. Тепло, вода, робота, нормальні дороги, нічне освітлення. Тобто такі зовсім речі, про які вони мають бути, скажімо так, повсякденні, нормальні, щоб за них навіть не думали люди. Експерти в IT-індустрії також підчеркують, що ініціатива Овідіопольського депутата, м'яко говоря, не своєвременна. Одно діло, якщо б проєкт активно експлуатувався, його можна було б вписати в условну стратегію розвитку Овідіополя 2020-2120, наприклад. Поки що в світі нігде немає ні одного працюючого гіперлупа. Є кілька тестових стендів, найдовший з них длиною 1,5 кілометра. И пока что ведется разработка, потому что нет окончательного понимания, как будет устроен этот поезд. Есть вариант, что он будет работать на такой маленькой воздушной подушке, есть вариант на магнитной подушке. В общем, там много вопросов. Я думаю, что в ближайшие несколько лет мы готовые проекты не увидим вообще нигде в мире. Напомню, Сергей Выдра получил всеукраинскую популярность, говоря о современных технологиях на фоне разрушающегося дома культуры. Депутат отметил, что учреждение находится на балансе районного совета, и спасать здание деньгами поселка городского типа Овидиополь не разрешает закон. На жаль, на сьогоднішній день ми не можемо зробити за бюджетний кошт на який там ремонт, тому що це не підпорядковується Овідіопольській селищній раді, а підпорядковується Овідіопольській районній раді. Тому, на жаль, кошти – це буде не цільове використання бюджетних коштів. Самі розумієте, законом це заборонено. Как сообщили репортеры в самом Доме культуры, косметический ремонт стены, которая прославилась не меньше депутата, обошелся бы в 1,5 тысячи гривен. У Овидиопольского Дома культуры вековая история. Здесь показывали немое кино. Сюда привозили звезд эстрады. А сегодня на фоне фундаментальных трещин рассказывают о высоких технологиях. Тут перекрасили, там заделали. 1,015 тысяч с головой хватит на это. Хотя бы устранить этот недостаток. А что касается остального, то говорится, не мешайте работать, мы сами знаем, как это все делается. Хотелось бы, конечно, сегодня зал сделать так, чтобы он отвечал сегодняшнему времени, понимаете? Туалет сегодня нужен, это вообще мечта. Вот туалет нужен, потому что у нас очень много пожилых людей, участников коллектива. И когда идут за 50-40 метров, особенно зимой, в метель, в дождь, вы понимаете, это уже сегодня в каком веке мы называется, в каком веке мы живем. В первоочередных планах руководства Овидиопольского поселкового совета решение куда более приземленных проблем. Безвоздушная труба, способная перемещать вагоны с огромной скоростью, на повестке дня не стоит. Виталий Хемий, Григорий Евич, телеканал «Репортер».